Rocktia Baptist Church ni foundation building foundation ni mo stone no phasasla tei pholaka thane Mumbai khulogoi aidor omotan bisingte lobjak Abono. Sokom sida. Kita porisiwana Rocktia Baptist Church, Sampangnagar Baptist Pastoral Circle, SNBA, TBCU. This foundation stone of the church was prayerfully laid by Reverend Barendra Deborma, ESSNBA, on the 14th day of February 2026 for the glory of God. Kai tu ni mong lobjangan bagai mo hake omo thano tei samung tangmani paisu ge sagora jotono no hamare kopung thaitong paithak firnan bagai jini thajingo sajangma haino jini local pastor bo surinai ayang goda Subrayong apa hambai maruo ini ni osal galai naithok sal nang sungno haino hai sini sak langma pholawo nang sungno haino hai rika beiba hambai ruo kaitor bises klai sini Rocktia Baptist Church nini mothawo kaitor tini ni osalo borok ni laibuma borok ni sikon jiruni simi nang borok no nini हमारी रेखा नी फेथफुलनेस नी मारी ते बरक नी स्पिरिचुअल बरक नी जे ग्रोथ नी कैसा मार्क बरक सिल्वर जुबिली पाइमन यागुलो बरक ते वैसा हाइनो हाइ बरक नी स्पिरिचुअल बरक नी कैसा मैच्योरिटी नी बरक तिनी वो कंक्रीट ते बिल्डिंग और फाउंडेशन नी जे लेट खाइका काइटो नी सेलेंग नी बिसिंगतै खाइ और जरा वहाँ है न हाई संग continuous ले संग आनी ने